Maluk sarani doben sira mak Kristu hadomi. Leitura sira ohin konvida ita atu hanoin fali leitura horisehik, kontinuasaun leitura horisehik nian, ne'ebé Jesus halo diálogu, konversa ho Nikodemus. Ohin ita rona iha primeira leitura, haktuir mai ita oinsá apóstolu sira no sarani komunidade ne'ebá nian fa'an sira-nia sasán, fa'an sira-nia rikusoin, hodi tau hamutuk iha apóstolu sira oin, atu fó, atu fahe ba ema seluk ne'ebé presiza. Maluk sarani doben sira, ema barak presiza duni tulun. Ema barak duni hein hela ita-nia ajuda. Maibé dala ruma ita iha, ita la iha. Ita la iha, maibé dala ruma ema buka atu fó, ema buka atu fahe. Entaun primeira leitura hakarak hanoin mai ita katak buat ne'ebé ha'u iha, iha ha'u-nia an, barak ka uitoan, wainhira ha'u sente ema seluk nia todan, nia terus, ha'u-nian mós. Ema seluk nia tanis, ha'u-nia tanis mós. Ema seluk nia susar, parte ha'u-nian mós. Entaun primeira leitura hakarak konvida ita atu reflete ida-ne'e. Sensibilidade umana tenke iha. Sentimentu nu'udar ema tenke iha ba ita-nia maluk sira seluk. Segundu, iha evanjellu ne'ebé ohin ita rona, Jesus konvida ita atu hateke ba Nia, atu fihir ba Nia. Iha Nia mak iha salvasaun. Iha ita Na'i Jesus Kristu ne'ebé hedi iha krús mak ita hetan grasa. Jesus dehan, hanesan iha rai-fuik maran, Moisés foti sa'e samea, no ema hotu ne'ebé hateke ba samea hetan isin-di'ak, nune'e mós ema hotu ne'ebé hateke ba Mane Maksoin ne'ebé hedi iha krús sei hetan salvasaun. Entaun maluk sarani doben sira, Jesus konvida ita atu hateke no konsidera Jesus nu'udar sentru da nossa vida. Jesus nu'udar sentru ita ema nian. Entaun maluk sarani doben sira, ita koko iha ita-nia moris atu hateke ba ema seluk nia terus, atu hateke ba ema seluk nia susar, ita mós keta haluha hateke ba ita Na'i Jesus Kristu, iha ne'ebá mak ita-nia Maksoin, iha ne'ebá mak ita-nia grasa, iha ne'ebá mak ita-nia salvasaun. Ho Maromak de'it mak ita bele hetan salvasaun iha ita-nia moris. Amen. Forgive them, Father.